What a fantastic job is doing in Manado Town. En de spelers hier bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitral kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. heren, jonges en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. En de spelers natuurlijk bedankt. Opnieuw, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Nogmaals aan jullie jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook nogmaals aan jullie jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers willen jullie bedanken. Ook nogmaals aan jullie, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. tahu. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, hoofdkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. dan 6 tahun. En de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Opnieuw, dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afgeleid en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. pada dalam tahun. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de hoofdkwartet en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter hoofdkwartet en de spelerstribune bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelerstribune bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers willen jullie bedanken. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afkwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. pada dalam tahu. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ralf Martijn en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Ralf Martijn en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Rauf Klaten en de spelers die jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiet Rauf Klaten en de spelers die jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Nognimaals alleen, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Nognimaals alleen, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Opnieuw, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Opnieuw, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals aan de jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afkorting en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, afkorting en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers natuurlijk bedankt. Ook nogmaals, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Opnieuw, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers jullie bedankt. Ook nogmaals aan jullie, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Ook nogmaals, heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.